Ndibulise bonke abangcwele ekuseni ngegama elihle lomfeli wethu Yesu Kristu. Brothers and sisters, be greeted at Sunday school in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Amen. Be greeted in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Amen. Siyabonga bathandekayo ekuseni. Inkosi siphakamisile sakhona endlini yakhe. Amen. Kudingekile. Malibonge igama lenkosi. Akukho nto idinayo. Ndiyazibona izinto. Kodwa ushumayela akumnandi ngexesha mhlawumbi uyathetha khona uyivayo. Wawuthi uyolala uve yho ingathi ulifta iintsimbi umzimba. So kuyabonakala uba ngumsebenzi kaThixo efuna into yoba uzilungiselele nakangumshumayeli noko ube ngumntu o-exercisayo. Iyandincedisa ke kuloo nto leyo. Andizazi kodwa uba andiphumlanga. Amen. Amen. Andiyazi umoya ongcwele undivuse kangaphi. Amen. Uyazi laa nto uthandaze usozele uphinde uwe ulale aphinde abuye. Yho, yini inkosi? Amen. Amen. So I was just in a prayer throughout. I don't know. But okubaluleke bathandekayo masibulele singabantu abatsha. Okubalulekileyo kukuba singabantu abatsha sikhule eNkosini. Sikhule kuThixo wethu ukuze simazi kakuhle. Ngoba we are towards the end of the world. There would be confusion ezizoqhubeka around you ebomini, ezinye zawuvukelwa ngaphakathi efemelini, unga-understand. People whom you believe, they love you, and ongakholelwa uba ungaze benze izinto empilweni yakho. So ifuna into yokuba be firm in your God. Hallelujah. Ungoyami ngamntu, kodwa ngoyama ngoThixo. Ii-parents zikhona, your siblings zikhona, but be firm in the Lord. Emsebenzini ungoyami ngetshomi, but be firm in the Lord. So that uThixo akwenzele wonders. Xa ume ngaye ukwenzele wonders. As I'm listening kwezi testimonies, ndivukelwa yinto ethi, if God is for us, who can be against us? Hallelujah. So yile nto kufuneka umazi kakuhle uThixo, because izinto zizawuhamba zitshintshe, kutshintshe emsebenzini, utshintshelwe ngabantu ubatrust ukuze zize-friends. They turn around. Ungayazi uba kwenzeke ntoni. And ngelo xesha kuzawuhlupheka. Kodwa uba woyame nguThixo, you won't go. Hallelujah. You won't go wrong. All right, masibone izwi lenkosi ngokufutshane. First Chronicles chapter 14. Start reading from verse 8 to 16 or 17. Thank you so much. Okay. Right. Akululanga bathandekayo. Ii-challenges zemisebenzi, ingathi andiyazi uba ndingayi-emphasize kanjani, abantu abatsha bamile kuThixo because emsebenzini ku-tough, ku-tough ngena ndlela. Ndiyamvuma i-sister, yena uhlupheka yi-manager, ehlisa ngumntu oyi-one. Na xa uhlutshwa ngabantu abaninzi emsebenzini, makuba ifuna ubhalanse noThixo, and ayikho into emohlulayo uThixo. Njengoba ndisaphangela emsebenzini, bekubekho ixesha ungayazi kwenye inyanga kubaleke nje wonke umntu next to me, run, funeka ndiba-challenge, ndibabize. The management iyabaleka, is running away. Kwenzeka ntoni? Uba makabe lonely, but I'm not lonely, ndime noThixo. Iyavakala? And ndibe ntoni? Okay, bandinike i-space, ndibe noThixo. Wayekade u-deputy wam ekhawuleza qho, angayibho xa ndingena eofisini uyayazi uba ndingena ndithandaza, angene athandaze. Oko abize abanye bayoyika, ndimbone naye sebalekile. Ndandiyapha, uThixo uyamlekelisa, khona le nto afuna ukuyenza. So ndizama uthi akululanga, ifuna uqiniseke ngabantu Thixo, umazi uThixo wakho, umazi. Kwenza i-plot right around, but funeka ume nguThixo. Uzayiva as you go up, uzawunyuka ilada, unyukele kwi-higher position. Ifuna ube uyamazi uThixo. You will be destroyed. There was a time I was still a deputy principal. I-office yam yayinale kwenzeka, ndiyazi uba kwakutheni, qala kwaspraywa ngale powder ye-fire extinguisher, kwamhlophe yonke into. Buza amapolisa bathi ayi-syndicate, khona into ibizothathwa apha kule office and all that. Okulandelayo yathiwa gqube nge-strip, bona nto clean ithatha, yagalelwa yaphelela, yadala ezi methi zaphakama zaqoqwa. Xa ziphakanyiswa zisuswa all together, kunyanzeleka uba kutshintshwe ke ngoku sifake i-laminated floor. That no, mayisele iphume yonke. Apha efloorini isamente, there is a hole, umngxunya o-round, ingathi usikwa ngomatshini, mhle u-round kakuhle. Kulo mngxunya kukho into ethambileyo, ingathi abantu bayayazi ezaa kofu zakudala kwathiwa yimona, isekhofu, but i-soft le nto. But I managed uba ndibambe ndiyive, hey, what is it? I really don't know. But that time, kwakho into enditshisa xa ndifika endlini, ingasenyaweni, ihlangwe ndizixabe, ndihambe ngenyawo. Hey, I don't know what is happening. Kodwa kwakho into endimane ndifaste, kwaphuma iqhuma apha ngaphezulu enyaweni. Eli qhuma liyandi-irritate ukunxiba izihlangu. Ingasihlangu esingawusibophi ube unxibe nje isende, into e-loose. But I got to kwi-fasting. Ndingathandazeli loo nto, ndandithandaza uba singene kwi-fasting. Ndandibona iqhuma selinyamalele, selingekho. All right. Remember, kule posi ndisuka e-Eastern Cape. Ufika kwam apha ndifika, kuthi abona abantu basuka e-Eastern Cape beza ngo-Blue Line. Ndithi hayi bakithi sanuthi ngobhulayi mandize ndidrayive iHonda apha. And kwanyanzeleka ndizama ukuthi uThixo uyakwazi ukwenza into because ifemeli yam isebenza. So I want to be close nefemeli. So ndirelocateka ndimka e-Eastern Cape ndiza eCape Town. Kwanyanzeleka usuku umntu owaye-acta asuke. Akho mntu ndimaziyo. Zange kwenzeke, ndizama ukuthi uThixo ngumntana wakhe nayiphi na into uyayenza. Kwaphela i-3 months kungekho mntu uthetha nam. Ndizibuza into, heyi, ndamkelekile apha. Ingathi kungcono ndiyabuyela back apho ndisuka khona. But apha ndize ngepurpose. You see? So, kwaba buhlungu 3 months yonke. After 3 months wabuya abantu kancinci benzile. It was a blessing in disguise. Uba ube khona apha. Izinto ziyaqala utshintsha. Amen. Now, kwathi ke ethubeni sesitshintshe nale frole ke sekuyibalekile yonke le incident akenzeka. Kwasuka onye usizi, ndiyakhumbula nje mandilapha, wesuka apha emfuleni. Xa ungumntu othengisayo uyawathengisela amalady izinto. Wathi sephaya, wathi, Bruce Wayne, I've loved to see uMntu Mlekhwele. Khona umntu uMntu Mlekhwele apha? Kuthiwa, I can be dupes. Yiza kumntu ofuna ukubona. Athi bhuti, nguwe uMntu Mlekhwele? Ndithi yes. Athi yho, yeyi, iba ngathi uyathandaza. Uyathandaza. In fact, athi uyathandaza. Sendivele ube lost nje. Sambhoto ongawukwaziyo athi bhuti uyathandaza. And iba ngathi uyathandaza. You know what? Ndifuna ukuxelela. Wena uhanjelwa phaa emfuleni. Ndifuna ukuxelela. Sihlulekile. Yep. I-testimony eza njengetrain. So I am reminded nje makanene umntu endandihanjelwa kuye lapha, not uThixo. So ithi loo nto mntu omtsha, wena usezawuhamba indlela, usezawudibana nezinto. Qiniseka ngoThixo wakho. Qiniseka ngoThixo wakho. Amen. Qiniseka mntu omtsha. Mazi uThixo ngokupheleleyo. Ihlabathi alihleki phandle. Njengoba ungayibambisisanga le nto yakho, bafuna ukugqitha usuke kuyo. Malibongwe igama leNkosi. Masifundeke. Verse 8. Kasifundele esiXhoseni nakwenye nakwi-English version. Deuteronomy chapter 14 verse 8. Yes. Athi ke amaFilisti akuva ukuba uthanjisiwe uDavide. Waba ngukumkani kumaSirayeli onke. Enyuka onke amaFilisti aya kumfuna uDavide. Weva uDavide waphuma waya wahlaba ngabeza. AmaFilisti eza athi dwe entini yamaFirafa. Wabuza uDavide kuThixo wathi, ndinyuke na ndiye kumaFilisti? Wowanikela na esandleni sam? Wathi uYehova kuye, nyuka, ndowanikela esandleni sakho. Benyuka baya eBhahali Perasim. Wabulalela khona uDavide. Wathi uDavide, uThixo uzityhobozele iintshaba zam ngesandla sam, njengokutyhoboza kwamanzi. Ngenxa yoko bathi igama laloo ndawo yiBhahali Perasim. Azishiya apho izithixo zawo, wathi uDavide mazitshiswe ngomlilo. All right. Wathi uThixo kuye, uze ungenyuki uwasukele, jika umke kuwo. Ufike kuwo malunga nemithi yemibhaka. Uthi ekuveni kwawo isandi sokuhamba emantloko emithi yemibhaka, wandule ukuphuma ulwe, ngokuba uphumile uThixo phambi kwakho, ukuba awuxabele umkhosi wamaFilisti. Wenza uDavide njengoko uThixo wammisela umthetho ngakho. Bawaxabela umkhosi wamaFilisti, bathabathela eGibhiyoni base naseGezere. Lwaphuma lwagqiba ilizwe udumo lukaDavide. uYehova wazenza zonke iintlanga ukuba zinkwantye nguye. Amen. Bawo nali ilizwi lakho lifundiwe. Sabele bona bawo ngokwezidingo lona, ngoba ilizwi lakho libubomi empilweni yethu. Siyabonga ekuseni in Jesus name, amen. Ithini English version? Verse 8. When the Philistines heard that David had been anointed king over all Israel, they went up in full force to search for him. But David heard about it and went out to meet them. Now the Philistines had come and raided the valley of Rephaim. So David inquired of God, "Shall I go and attack the Philistines? Will you deliver them into my hands?" The Lord answered him, "Go, I will deliver them into your hands." So David and his men went up to Baal-perazim, and there he defeated them. He said, "As waters break out, God has broken out against my enemies by my hand." So that place was called Baal-perazim. The Philistines had abandoned their gods there, and David gave orders to burn them in the fire. Once more the Philistines raided the valley. So David inquired of God again, and God answered him, "Do not go directly after them, but circle around them and attack them in front of the poplar trees. As soon as you hear the sound of marching in the tops of the poplar trees, move out to the battle, because that will mean God has gone out in front of you to strike the Philistines' army." So David did as God commanded him, and they struck down the Philistines' army all the way from Gibeon to Gezer. So, siyabulela bathandekayo. Kule extract kwesi sicatshulwa sifunde kuso, ndicela siqaphele three important words there. The word of God said, the Philistines heard that David has been anointed. The first word that we must take note of is heard. Heard. Now, uyibona kanjani the important word in an extract? Uyibona ngoba is being repeated. Once the word is repeated, you must take note of that word. There's something that the writer is emphasizing by repeating that. Utsho uYehova. You see, you must take note of those emphases. Here there's an emphasis. He heard. They heard. The Philistine heard that David has been anointed. And then after that, they heard. They decided to attack him. And then David on the other side heard that he's going to be attacked by the Philistine army. He heard. Okay? In that process, David, because he was a child of God, he was a man of God, he was a king that was anointed by the hand of God. Hallelujah. He inquired from God before he go and fight. So the next word that is very important is to inquire. In other version, they said he consulted God. Other version says he asked God. Should I go? Will you help? Will you deliver them unto my hands? That is an approach. Abantwana bakaThixo kufuneka beyi-adopt. Whenever they approach or they've been confronted, whatsoever, inquire from your God. Now, iyandimangalisa ke le ndaba. If you look at history kaDavide, uDavide yindoda yempi and ine-testimony uThixo eyenzele imimangaliso. Wathi engumolusi wahlangana nebhere nengonyama waziqwenga. Wathi eseyinkwenkwana wadilishana noGoliyathi owayesoyikwa sisizwe sakwaYuda siphele, kungekho namnye oziavelayo uba afeyisane noGoliyathi. He availed himself, wamohlula uGoliyathi. So uDavide ukhula enobungqina, ene-testimony ngoThixo wakhe. Hallelujah. Ezi uThixo wazirivila kuye ebutsheni bakhe, engumntu omtsha. Hallelujah. That is why it is important as young people sibe ne-strong testimony ngoThixo wethu. David was being prepared ukuthi xa semdala abe emazi uThixo. Hallelujah. And the living testimonies anazo, ahamba nazo ngoThixo wakhe. Hallelujah. Kufika lempi yabaFilistiya, uDavid zange be confused, zange asebenzise ipast. Yenye into efuneka sisigade ebomini bakho, uThixo angakunceda namhlanje. Don't rely kule testimony namhlanje. Qinela phambili, funa something fresh from your God. Susebenzise past, uyothatha an old testimony. Yes, it is good for you. Ibonakalisa indlela yakho uba ndihambe noThixo, uThixo usuke nampha, wahamba nampha, but bheka phambili, subuye emva. Amen. David, xa kuvela lomkhosi wamaFilistiya, he consulted his God. He inquired from his God, should I go? Will you deliver them unto my hands? Akayinje ufuna uqiniseka, afumane confirmation from his God. And then God answered him, yes, I will deliver them unto your hands. So, we are fighting and the confirmation. Siconfrontwa zizinto ngezinto. It is very important into yoba xa uhlangana You must have the confirmation from your God. Why you Goliath? I mean David. Bahlangana. Wawabetha kulantili yamaRafa kwathi sa. Ashiya nezithixo zawo. Hallelujah. And then wanika instructions into all those gods zamaFilistia must be backed up. Jesus. Masingasithatheni. Hallelujah. Because they don't belong to us. They must be banned so that impilo yethu ihlale iclean. Emfazweni musikuyathinjwa andithi abantu obuyisiweyo bathathelwe izinto and so on. But David said, angeke sizithathe zamaFilistiya, masizitshise. Empilweni yethu zikhona izinto eziresistayo zemvelo ekudingeka ukuba uThixo asincede ngomlilo wakhe. Hallelujah. Zitshe impilo yethu izosulungeka, kungabi zikho izinto zezwe uSathana impilo izinto azibangayo empilweni yethu. Inkosi ifuneka isincede izinto ezingabhilongi kuThixo. Hallelujah. Akumele uba sizigcine ezimpilweni zethu. He banned all those gods. Hallelujah. Wabuya uDavid oyisile. Into esiyibambayo apha, he inquired. Uvile, ekubeni evile wa-inquirisha kuThixo. Uthini sometimes xa uva into yokuba uhletywa zii-friends zakho okanye uhletywa ngabantu, uhletywa yifemeli, uthini? Do you confront them? UnoThixo. Hallelujah. That you must appeal to. Hallelujah. Ayingomsebenzi wakho loyo, yiya kuThixo wena. Uyokhala kuye. Ukhupha imbilini yakho, indlela ova ngayo kuThixo wakho. Consult your God. This is what David did. Amen. Abuye okwesibili amaFilistiya. Ngawuthatha le situation. Nanku umntu umbethile kule vekthaniya. Uyaphinda uyabuya. Senje uba xa ubuye kwesibili already sone-points ahead because umbonile msona uhikhile. Zamthi nqaku nqaku. Hallelujah. Uyaphinda uyabuya. Yisayini ke leyo into yoba utshaba lwethu aluphezi. Ungalibetha kule kona lijikela ngapha. Yize ngenye ifomu ngoku. Habo bendileqe bendimoyisile kule kona, uvela ngenye ikona, ukhangela kwiwiki khona. Uyakujikeleza uSathana. Zambamba nawe. Amen. Don't relax ngoba umoyisile izolo. You must know he's coming back. Amen. Mabeke approach kaDavid is consistent. It is consistent approach yakhe. I-approach yakhe whenever a confronter, he is inquiring from his God. Akayanga ngesiqhelo. With all the testimony anayo kuThixo. But i-consistency yakhe into yoba abuze kuThixo wakhe. Mamela uthini uThixo. Because we worship the God of omniscience God. Owazi yonke into. Malibongwe igama lenkosi. uDavid uthi xa ibuzwa kwesibini kuThixo, uthi Thixo, this time around don't go straight to them. Okay? Because we are worshiping a strategic God, a God of breakthrough, the God of Baal-Perazim. Our God is a God of breakthrough. But you must know from the fact that I worship the God of breakthrough. Uzawubhoboza. Malibongwe igama lenkosi. Uthi uThixo, this time around, David, don't go straight. You must go under a poplar tree, mulberry tree, and stand underneath that tree and wait. Once the leaves of that mulberry tree shake, move, you must know that the God is ahead of you. Yeah? Unikwe position, unikwe indawo yokuma. Hallelujah. Angayi ngala approach kuye ngayo. Wema phantsi kwalo mulberry tree, waiting and listening to the sound of the moving leaves. Uthi uThixo, the moment you hear that sound of the moving leaves, you must know that your God is ahead of you. You must follow and you must encircle them. Don't go them direct. Encircle them. Because you worship the God who is a strategist. Hallelujah. Thixo wethu wazi zonke izinto. Le mpi ikuhlaselayo uyayazi uba uzayi-atheka kanjani. Into efunekayo kuwe is to inquire from your God all the time. Bonke bethu as children of God, mabuxhomekeke kuThixo, ungaxhomekeki kwi-wisdom yethu, ungaxhomekeki kwi-knowledge yakho. You might be highly educated, but depend on God. Consult God. You know, most of the time, we do not consult. Sithina siya xa sesixakene nento. Ezinye izinto we just do. Ngoba usazi. Hallelujah. Do you consult God before you buy this suit? That's a good thing. Xa udepende kuThixo.